Selamat sore, guys. Ini kita mundur makan nih ke rumah teman kita. Jalan di kampung begini tempatnya. Banyak rumput, banyak ilalang, ah. Tuh. Sampai temboknya pada begini. Iya. Pokoknya mah dah enak kita main makan ntar. Iya. Kali ntar mah bisa. Iya. Ada Mas Rohim loh. Iya. Ini lagi dagang kopi dia. Aktivitasnya. Ini kopi. Sore. Iya. Apa api? Kapal api. Mantap nih. Sore-sore kita ngopi ya. Ini pada makan temen-temen ya di mari. Nyanyi dia. Pokoknya hari kita makan enak, makan pulen ya. Pulen. Selamat datang. Hari ini kita makan di rumah saudara kita. Mas Agus Ben ya. Boleh tetap coba ya. Masih anget, guys. Nambah lagi tuh kan. Ya, ini ada kentang. Makanya kalau di kampung mah enak. Ini bocah mau dibengkong besok. Irisan. Terong. Renyah ya. Timun. Lupa pakai sambal ya. Kalau kita nggak pakai sambal ini kurang afdol, guys. Sambal. Aja. Ini sama rebus labu jatuh. Ya, kita makan dulu ya. Kita cobain menunya. Menu rendang. Tuh. Kalau pakai sendok kagak bisa babe makan. Pengen dijogroh wae tuh. Dan lupa cuci tangan dulu ya. Tangan dulu. Kalau kita makan pakai sendok kagak bisa. Iya. Kita coba ya. Lupa berdoa lupa. Luar biasa mantap. Kita coba labunya, guys. Mantap. Sama di kampung begini makannya. Kalau pakai sendok bisa ribet. Kurang enak. Mantap. Rendangnya, guys. Pokoknya sampai habis nih makan sore. Lapar men bang, emang gue lapar. Nggak kadang-kadang kan bilang pada makan. Ini pada malu makannya. Nggak mau nambah. Ini 2 kali nambah. Dagingnya. Dagingnya perfect. Jos. Masakan yang sih mah orang Meriok nih. Ya. Enak. Keteratan deh. Lengkap. Rebus labu. Nggak habis ya nontonnya. Apaan kerupuknya? Ini nama kerupuk Betawi, namanya kue pipis. Garing renyah, coba ya. Boy. Oke. Ya. Wes ngopai encang. Ini kawan kita baru tiba nih. Iya, orangnya pokoknya paling ganteng dah. Seujung meriuk meh. Ini teman Babe U nih, orangnya yang paling tampan. Nih. Banyak dia gampang. Di mana tuh? Iya, punya kontrakan banyak ya. Makanya aneh kalau nggak ada doku ke dia aja. 100 pintu ada dah. 100 pintu, belakang, depan, belakang, depan. Belum tengah. Oke guys, thank you.